Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada teman-teman yang melawat channel Fafa. Diharapkan penyampaian surah pada hari ini dapat memberi kesan dalam pada kita membaca surah ini. Nanti kita akan melihatkan maknanya dan cuba untuk merasakan kemanisan dalam membacakan ayat ini, ya. Jadi mengharapkan teman-teman juga sama-sama kita membacakan surah ini. Mari kita mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sadaqallahul azim. Baik teman-teman, mari kita lihat isi kandungan daripada ayat ini. Ini adalah ayat Al-Baqarah ayat 1 hingga 5. Seeloknya sebelum kita membacakan apa-apa surah, kita mulakan dengan ummul kitab, iaitu Al-Fatihah. Nah, ya. Baik. Alif Lam Mim mengandungi makna yang hanya Allah sahaja yang mengetahuinya. Namun ada beberapa perbahasan. Tapi untuk hari ini yang kita perlu ketahui bahwasanya hanya Allah sahaja yang mengetahui makna daripada Alif Lam Mim ini. Dan seterusnya Allah memberitahu yang itulah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Makanya ayat Al-Quran ini tiada keraguan. Ya teman-teman, jika teman-teman berasa dalam keadaan tidak tenang, hati tidak rasa bahagia, kerap rungsing gitu, bacalah Al-Quran. Dan bacalah ayat-ayat yang mengandung hikmah-hikmah, yang mengandung perkara-perkara gaib yang Allah ceritakan mengenai kisah-kisah Nabi, kisah-kisah syurga, iaitu alam akhirat, yang akan memberikan kita rasa ketenangan dan yakin yang kata-kata Allah itu, kalamullah itu benar. Jadi itu akan memberikan ketenangan dan obat pada hati yang berduka. Dan seterusnya, yaitu orang-orang yang beriman dengan hal-hal yang gaib dan mendirikan solat, dan dari sebahagian yang telah kami rezekikan kepada mereka menginfakkan. Di sini Allah menyatakan pada orang-orang yang beriman itu dia harus mendirikan solat dan dia menginfakkan sebahagian hartanya. Ini penting sekali, ya. Di dalam ayat ini yang pertama sekali Allah menekankan ialah solat. Yang seterusnya, dan orang-orang yang beriman mereka terhadap apa yang telah diturunkan kepadamu dan apa yang telah diturunkan dari sebelum kamu, dan terhadap akhirat mereka yakin. Ya, kita harus yakin apa sahaja yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran, yang Allah turunkan wahyunya kepada Nabi Muhammad SAW, harus kita yakini. Walaupun ada beberapa ayat yang mungkin dalam ini yang membuat kita rasa
tak logik tu benar ke enggak ke, tapi harus kita yakini. Itu penting untuk kita tidak merasakan yang bukan-bukan. Yang penting kita beriman dan yakin dengan setiap kandungan yang ada di dalam Al-Quran. Seterusnya, mereka itulah atas petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi di dalam ayat Al-Baqarah 1 hingga 5 ini, Allah menerangkan tentang orang-orang yang bertakwa. Mudah aja untuk kita fahami bagaimana untuk jadi orang yang bertakwa. Kita itu hanya perlu yakin, ikuti segala perintah Allah, tinggalin yang dilarangnya. Dan apabila kita melaksanakan itu, kita itu menjadi orang yang beruntung di kalangan orang-orang yang beruntung. Itu adalah janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk itu teman-teman, setakat ini saja kita menutup bacaan ayat-ayat Al-Quran kita pada hari ini di sini. Jadi ya, permulaan surah di dalam Al-Quran ini menerangkan perkara yang tuntas, bahwasanya sebelum kita membaca yang macam-macam lagi ayat-ayat Allah yang lainnya, kita harus melepasi ayat Al-Baqarah ini dan meyakini setiap apa yang akan kita telusuri selepas ini. Baik, kalau kita enggak faham lagi Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 ini, enggak perlulah kita susah-susah ingin membaca yang lainnya, kemudian kita baca tapi kita enggak masuk dalam hati itu. Ya. Mulakan dengan yang mudah. Mulakan dengan ayat-ayat yang agung, yang indah ini dulu, dalami. Kemudian baru kita lihat yang lain-lainnya, ya. Baik. Fafa harap perkongsian Fafa hari ini sebenarnya bukan perkongsian yang kosong. Moga-moga teman-teman juga ketika mendengarkan ataupun membuka video ini, teman-teman juga membuka Al-Quran dalam keadaan wudhu dan membaca bersama-sama Fafa. Ya. Di video akan datang, Fafa itu kepingin buat live kok. Buat live untuk kita sama-sama selepas tahajud pada waktu masing-masing lah. Waktu imsak mengikut di tempat kalian. 1 jam sebelum masuknya waktu subuh, kita ingin melaksanakan bacaan Al-Quran sedikit. Kemudian kita akan beristighfar bersama-sama lah, live bersama-sama. Ini cuma saranan Fafa supaya kita ya ada sedikit semangat kok, dan kita itu ya mungkin tak ramai yang akan join, atau mungkin tidak ada langsung, tapi Fafa itu tak mengharapkan apa-apa. Fafa tetap live, dan jika ada yang ingin sama-sama join, silakan. Jika tidak ada, Fafa ngerti kok, kerana Allah sendiri sudah menyebutkan di dalam dan Nabi Muhammad SAW juga pernah menyatakan dalam hadisnya bahwasanya yang bangun untuk solat malam itu tak ramai kok. Jadi kita ini mau menjadi di kalangan hamba-hamba Allah yang beruntung, yang mengambil setiap apa pemberian yang Allah ingin berikan itu, ya. Jadi teman-teman, terima kasih kerana bersama-sama Fafa hari ini. Semoga kita bertemu lagi di waktu lainnya. Dengan itu Fafa ucapkan selamat dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.